yaning pagkamuo na nangyari sa lungsod Sorsogon. Maning duwang daraga, parehong magayon-gayon, solidad si Corazon. Ang duwang iniinabot ng pungaw, ang inibunindan naglakaw-lakaw. Nakasungsing ng soltero, nangunguta ng pareho, kaya naglabo-labo. Ang ginibukang soltero, yung laksing solidad, ang prinsip Corazon nagtakbang sa bubon. May nganing pagkatakot, ngaraning pagkamo. Pagkalis ning 4 na taon, ang solidad ay lumagon. Ang sa iyang nadilhensya, sa ating duldulon, gramo-gramo pang sipon. Kaya kamong mga daraga, maglikay-likay kamo, maglikay-likay kamo sa pagpailusyon. Para mayong aning duda, pagkasaldantik mo na. Kamumayo na ning matukuha, pagpasensyano na ining bida. Kung sa bagay may isura, ang tinog pa sa artista, pambahog sa buhaya. Pambahog sa buhaya.